Cube. Débat, opinion et analyse. Explore toutes les facettes de l'actualité. Il y a des résidents d'un CHSLD qui vendent et consomment du crack devant leur propre établissement et ça inquiète et ça insécurise beaucoup de résidents et de voisins. Pour en discuter, on va parler au directeur adjoint du SAPA, hébergement au CIUS du Centre-Sud de l'île de Montréal, Frédéric Boulay. Bonjour, Monsieur Boulay. Bonjour. Je pense que vous êtes bien au fait de cette situation-là. Il y a des résidents qui disent, mon Dieu, plus le temps passe, puis plus c'est un article de la presse qui nous dit ça, là, et plus il y a du monde qui devient addict, qui devient accro au crack. Pour situer le CHSLD, c'est tout près de ce qu'on appelle l'allée du crack au centre-ville. Comment vous avez été mis au courant de cette situation-là, M. Boulay? Ben, en fait, je vous dirais d'entrée de jeu, là, je veux vraiment vous mentionner que la consommation, la vente de drogue, ce n'est pas permis dans nos établissements, ce n'est pas toléré. Mm-hmm. Donc, quand on accueille une clientèle, ça arrive à l'occasion que nos résidents ont des conditions associées de consommation, puis ça nous pose le double défi. Celui qu'on vit actuellement, qui est de gérer la cohabitation des mœurs entre des gens qui ont des pratiques, des habitudes de vie qui peuvent différer, qui ont des comportements parfois qui sont peut-être plus marginalisés. Puis, en même temps, la liberté d'action de résidents qui sont plus autonomes. Je vous rappelle que le centre d'hébergement Paul-Émile Léger, c'est un centre d'hébergement en déficience physique où la clientèle est beaucoup plus jeune. On parle de résidents entre 20 et 65 ans, moyenne d'âge de 48 ans. Donc, on parle d'un autre profil, c'est une ressource du que le CHSLD qu'on connaît habituellement où il y a des personnes âgées, là. C'est ça que vous dites? Exactement. Puis il y a la situation géographique aussi, ça ne doit pas vous aider tellement, là. Ben, en fait, je vous dirais que la situation géographique, puis on parle de quelque chose qui est beaucoup plus, tu sais, c'est sûr que ça fait l'effet, là, on est dans les médias, c'est quelque chose qui est d'impact, la nation. Ça fait aussi partie des tabous, mais c'est quelque chose qui existe. C'est souvent quelque chose qui appartient au dossier propre du résident ou de l'usager, peu importe où il est dans le réseau de la santé. Donc, c'est des choses qu'on va discuter, travailler. On a beaucoup d'outils, là. Nos équipes sont formées. On est équipé avec des partenariats, des ressources à l'interne, à l'externe, pour faire face à ces situations-là. Mais comme ça concerne souvent juste un individu, ben on n'ira pas sur la place publique parler des déficits ou des troubles qui concernent une personne. Ça fait partie de son dossier médical, donc il y a des limitations à ce qu'on peut fournir quand ça concerne une seule personne. Mais dans ce cas-ci, ça doit concerner plus de gens parce que selon les témoignages qui ont été colligés par le journaliste de la presse, on parle d'une situation qui se serait détériorée depuis les 3 derniers mois où là, il y a même des résidents là, qui vendent, pas juste la consommation personnelle, là, c'est qui font du trafic, qui vendent du crack. Là, on appelle la police en général dans ces contextes-là. Que fait le CIUS? Qu'est-ce que vous faites pour essayer de régler ce problème-là? Ben, je vous confirme que nous, là, dans notre cas, nos priorités, c'est vraiment d'assurer la sécurité de notre clientèle, de nos intervenants, puis même, je vous dirais, même les visiteurs qui viennent, on veut être certain de pouvoir rassurer tous ces gens-là, mais aussi d'agir sur les résidents qui sont, comme je vous dis, là, c'est très marginal. Nous, là, on est très... En fait, c'est des conditions souvent qu'on sait à l'admission et on met déjà en place là, tous les plans nécessaires. Ceci étant dit, il s'agit qu'il y ait un résident qui ait une mauvaise fréquentation, un visiteur douteux, puis c'est suffisant pour faire partir. Fait que, actuellement, le phénomène de la vente n'a pas été confirmé malgré toute la vigie puis tout ce qu'on met en place à l'heure actuelle. On est vraiment proactif
tant dans les ressources qu'on met en place pour soutenir nos résidents avec ces troubles de consommation-là individuels que pour les moyens qui permettent d'assurer la sécurité puis d'assurer que le milieu de vie demeure un milieu de vie de qualité pour l'ensemble de la clientèle. Ouais. Donc, s'il faut qu'on escalade au SPVM, on n'hésite pas à le faire. Le SPVM travaille main dans la main avec nous, que ce soit quand il y a des mesures à mettre en place qui sont liées au fait que c'est illégal, mais également en prévention. On a des policiers communautaires qui sont présents à Paul-Émile-Léger, qui contribuent là, à justement faire l'éducation, la sensibilisation nécessaire, en plus là, des ressources qui sont présentes pour justement superviser les endroits où il pourrait y avoir un petit peu plus d'échanges, en tout cas selon les préoccupations là, qui nous ont été rapportées, puis pour lesquelles on est en vigie en continu depuis les dernières semaines. Oui, puis il y a eu des interventions, je pense, de la part du SPVM là, chez vous. Définitivement, je vous le confirme, c'est vraiment des partenaires là, de premier ordre dans ce défi-là, comme je disais, là, qui est de pouvoir gérer cette cohabitation-là, puis en même temps de s'assurer que l'ensemble de la clientèle est en sécurité dans nos centres d'hébergement. Parce qu'il y a un enjeu avec le crack, il y a quand même, bon, on se l'injecte aussi à travers une seringue, donc il y a possibilité, il y a un enjeu de santé publique ici, il y a des risques de contamination, il y a des risques importants là, pour la santé des résidents et de ceux qui vivent aussi dans le quartier. Tout à fait, mais je vous dirais qu'on n'est pas à l'ampleur de tout ce qui a été dit. Jusqu'à présent, là, on parle vraiment là, d'un, deux résidents. Des fois, là, on parle, c'est vraiment marginaux. Puis comme je dis, ça dépend toujours des fréquentations. On a beaucoup, là, comme je dis, on met tout ce qu'il faut en termes de soutien, de supervision, de vigie. On est vraiment à certains là, qu'on dépiste tout ce qu'il y a à faire puis qu'on préviendrait une escalade. On comprend vraiment là, que la clientèle est préoccupée. C'est un phénomène qui est nouveau. Comme je vous dis, la consommation, ça fait partie là, des tabous, des choses qui appartiennent à ce qui est individuel dans un dossier. Mais on est vraiment là, extrêmement proactif. Puis le phénomène n'a surtout pas l'ampleur de ce qui a été décrit. Oui, je disais tout à l'heure, c'est situé près de ce qu'on appelle l'allée du crack. Il y a l'organisme Cactus qui fait beaucoup quand même d'interventions depuis très longtemps. C'est des actions importantes qu'ils font parce qu'ils agissent auprès des gens là, qui sont dans la rue ou qui sont des toxicomanes puis qui ont vraiment besoin d'avoir de l'aide, d'être encadrés. Je pense que c'est une activité nécessaire. En même temps, bon ben c'est sûr que ça peut déranger les gens du coin, ça peut déranger les gens qui passent par là. Comment vous voyez tout cet enjeu là, d'une augmentation aussi de consommation de crack en ce moment, on le sait, là, il y a comme une augmentation aussi de cette. Puis l'été s'en vient, c'est une saison qui est propice à ça aussi. C'est sûr que tout ce qui touche la santé publique, je veux dire, nos centres d'hébergement sont un échantillon de phénomènes urbains. Donc, clairement, là, on parle de Paul-Émile-Léger, mais je veux dire, notre réseau de la santé montréalais pourrait être un échantillon, que vous soyez dans une salle d'urgence, un centre de réadaptation, un centre d'hébergement. Ça fait partie, comme je dis, des conditions associées qui peuvent venir avec la clientèle qui est montréalaise dans le contexte où, justement, je pense que ça a été documenté beaucoup dans les journaux, les médias ces derniers mois, là, tout ce qui touchait, opioïdes, crack et autres. Mais je peux vous dire que nous, on est moins dans le volet communautaire. Nos résidents, c'est sûr que ils sortent, sont autonomes, ils ont leur vie très active, notamment à Paul-Émile-Léger. Mais en même temps, on n'est pas là dans un, comment je dirais ça, dans un contexte de répression non plus, là. C'est ça que vous dites, là. Ouais. Non, en fait, on n'est pas dans la répression, mais en même temps, on est beaucoup dans une approche là, de réduction des méfaits si ou lorsqu'il y aurait de la consommation. Mais ceci étant dit, ça ne veut pas dire que parce qu'il y aurait une consommation qui serait, par exemple, à l'extérieur du centre, qu'on ne ferait rien. En même temps, comme je dis, on connaît nos résidents, on veut les soutenir. C'est important qu'il y ait un bon climat de confiance, puis où nos résidents peuvent être heureux. Puis je vous dirais qu'actuellement, du fait que, comme vous l'avez mentionné, on est proche d'un endroit assez stratégique pour ce type de trafic-là, je vois pas l'impact au pourcentage où on a actuellement.
si j'avais un résident consommateur puis que Paul-Émile Léger était situé à un autre endroit, ce n'est pas dit que le résident n'aurait pas accès à ces drogues, par exemple. Donc, il ne faut pas nécessairement faire une association que la proximité entraîne ça. Comme je vous dis, nos équipes sont vraiment formées et ça, là, peu importe où on se situe, on a vraiment des ressources qui sont là. On est au CIUS du Centre-Sud, on a la chance d'avoir des équipes spécialisées, on a des directions spécialisées en santé mentale, dépendance, itinérance qui peuvent nous soutenir, peu importe le type de conditions associées pour notre clientèle. Puis notre objectif, c'est de tout faire pour qu'on ait des beaux milieux de vie en hébergement qui offrent les services qu'il faut. On a une préoccupation actuellement et on l'adresse. Merci beaucoup, Frédéric Boulay du CIUS du Centre-Sud de l'Île de Montréal. Merci.